Paob la pa sẽn get ba tʋ tv wakat kãngã d pʋʋsda ne waoongo d kibaya ne moor wakat pʋgẽ. D pĩigda d rũndã kibaya ne Burkina Faso naamã kɩɩsda parti rãmba taoor dãmba sẽn sɛge kiba kɩtba d rũnd kãngã yibeoogẽ. Bala la b sɛka ne kiba kɩtba yaa sẽn na n wilgi b sũ-pã noogo ne tẽngã zãadba sẽn zãad yõ-kolga zu-loees neng ninga wã yɛ pʋgẽ be la b me da maan boole sẽn na n yɩl n tɩ parti politik rãmbã sẽn yaa b naamã kɩɩsdba, naamã sõngdba, nin-bʋɩ zaala, hal ba ne sodaasi la zẽng sẽn pa sodaas naage n yi zoe kiuug rasmã tãabo ne a rasmã naase wilg b sũ-pã noogo ne yõ-kolga zu-loees tẽngã taoor dãmb sẽn zãade a neng ninga wã. B kosgme yaa tɩ b taoor dãmb ninsi sẽn get b yõ-kolga yella ne premier ministre b sẽn pa tõe n yã yel-kãngã tɩɩmã b sigi la base b naamã goeele. B sɛka sẽn paga kulims bala Burkina Faso naamã kɩɩsdb taoor soaba Idi Komboygo kõta koes n tʋm taaga yasẽn t'a saoodgo gom tɩ kõ wã. Yãmb sɩd yãame tɩ rasmã sẽn loogã tõnd tẽngã yaa zu-loees wʋ zu-loeese. Yãmb yẽem tɩ solan tẽngã a tõnd nin-bʋɩɩda b wa n kẽ kʋʋme neb sẽn ta neb 214 gouvernement n togse la b sẽn togs tõndã b yɩɩda woto b taa neb sẽn ta 217 la a pa yɩ la tõnd yeel b lame tɩ b mi n togsd sɩda la a yẽ me sẽn yɩ tõnd da zoe maana déclaration yee tɩ b sẽn pa tõe yã ning premier ministre la ne ministre de la défense tɩ b ket n kʋʋd nebã a b sã n pa tõe tʋʋmda b bas tʋʋmdã b démissionné. Neb n ki yɩɩda neb 119 rũndã rũndã wã yaa rẽ la tõnd yaa yetɩ tõnd pa le tõe n ket n sak tɩ bãmb zĩ wogdg wa yell pa be ye vɩɩmã pa le tar yõod ne bãmb ye sã n wʋm tɩ ned n ki ay yaa be tɩ condoléance bala la b le yike tɩ yũud b rãam n gilgdi la tõnd na n zĩnd yibeoog wã n togse tɩ rũndã wã tõnd n da doa lebg malg n sɩng soasgã dialogue politique le 3 wã tõnd na n suspenda yẽ n dɩk raar ninga bãmb sẽn da yet tɩ tõnd na n lebg n sɛga taabã n bool Burkina wed-biisã n naasa fãa n boond tɩ province 45 wã tɩ b yi le 3 ou bien le 4 n kẽne la b ra gom ye wĩneg b sũur pa noome b sũur n pa noome bala nebã yũya yãka wʋsgo la b sũur beene nebã maneg b reng taoor dãmba b kẽne wĩneg b sũur n pa noom ne gouvernement wã sẽn zãag tẽngã to-to wã la b kẽn n wĩneg tɩ b bee sodaas rãmb poore b na be sodaasã poorẽ sodaasã sãn tʋmd daar fãa wã tɩ tõnd tẽngã na paam laafɩ wã yaa rẽ la tõnd bool wed-biisã naasã la pa tõnd opposition a bal la tõnd bool tɩ b yɩ n kẽnd ye. Yãmb miime tɩ tõnd opposition rãmb sũur pa noom ye la tõnd miime tɩ majorité wã militant rãmbã meng sũur pa noom ye ned baa ye pa tɩ yɩ Burkina be ye tɩ sũur noomame ye. Tõnd boonda force vive fãa tõm syndicat o tõm OSC o tõm soda o tõm civil o b fãa yɩ n kẽne le 3 ne le 4 raare wĩneg b sũur n pa noome la wĩneg tɩ b yaa Burkina beemba tɩ b yaa Burkindi Burkinbi la bãmb datame tɩ tẽngã leb n wa ne laafɩ sẽn pa tõe b tʋʋmdã wa loog n sig la b basɛ tʋʋmdã tɩ sẽn tõe b tʋʋmdã rãmba wa rɩke. Edi Komboygo Burkina Faso naamã kɩɩsdb taoor soab koees la y sẽn n da kelgde dẽn yɩ be wilgame tɩ groupe Castor Africa yaa metb sulli sẽn tɩms Burkina sẽn na yɩl n tõoge n yãag nin-bʋɩɩda la goos neemã tɩ b tõog n paame zags sẽn yaa sõmbo b tɩ wõna kẽnd b sẽn gãnega b raab yaa tõog n me zags 30 la sẽn ket ne pipi saka b sẽn dat n me zags kobsi wã yaa zĩyã re commune ning sẽn sakde Lumbila tẽn-bi ning sẽn sakde da gilmã la pipi yagra bãng tɩ yɩa sẽn ne juin kiuula sẽn pisi la naase la b na taaba n degelga pipi tãn-koeemde sẽn kõt sore tɩ tʋʋmã wã na n paka kulimse ami valian zĩnda be b pʋɩ tɩ la ne bũmb ninga b sẽn yãnde. Ne tãn-koeemdã rogl kãngã sor kõome tɩ tʋʋmo buud toor-toor sẽn kẽede rota meebã tõog n sɩnge ya zĩig yalem na maan hectare 95 pʋga sẽn be Lumbil commune wã la b na n me roto sõor na maan 300. La sã n yaa ne pipi sɩngrã wotone wã, Groupe Castor Africa wingame tɩ yaa rot buud toor-toore na maan bãmb 90 la b na n deng n me nanda yʋʋmda ye pʋga. D kelga Isuf Zagre tɩ bãmb yaa Groupe Castor Africa wã vigda. Rota pa yãka sab ye. Tõnd n maan cité kãngã, yãmb sãn ges plan nambã fãa tẽga, selon fo n tʋm tʋʋm ninga, fo ligdã sẽn wat modɛl ninga, fo tõn wa sɩnga ne tõndo. Yiib n sab me wã sẽm la pa paas français wã zĩigẽ, location vente na n zĩndi. Wala fo na n wa tõog n kẽ deega roogã n yao bilfu, la fo ree roogã tɩ ya fo, la fo yaood bilf bilf me. Wala mais tõnd pa na n kẽng ye yeng, tõnd na n tũya yãmb sẽn yeelame, na n lebg n yeelame, tõnd na n tũya ministère na wã bad rota koosg la fãa tũuda bãmb sẽn gãneg sor ninga convention tõnd n sẽe ne bãmba wã. Yaa sẽn sɩng 2016 yʋʋmde la projet kãngã sẽn kẽede rota me buud toor-toorã viglg yã la n na n sõnga Burkin-bioo fãa gilli tɩ b tõog n paam roto ligd sẽn pa toog n gãande. La sã n yaa ne Groupe Castor Africa wa taoor soaba, b kellame n keng nin-buiidã pelse n wilg tɩ rota meeb sã n wa sa, b na n kẽ beene n yãgs soaya n ning koom zĩisi la b kell n ning kʋʋrã. Tɩg-sũ-kãngã pʋga, soab ninga sẽn wa minisr ninga sẽn geta zaksa yelle yʋʋr yĩnga kellame n pẽge Groupe Castor Africa wa neb nidg pãngã yĩnga. A Alfred Sempore ya directeur de cabinet n kõ minisr ninga sẽn geta zaksa yelle. La mam dag n togsame tɩ b sẽn gʋls sabra yeelame tɩ bãmb yẽ ya gouvernement wã ne nebã me sẽn mi yik ne pãngẽ dat n na n tɩl gouvernement wã, yaa bũmb sẽn yaa sõma sẽn na n kɩte tɩ tõnd tẽnsã me. Tõnd sã n wa min ne ned sẽn n sɩd rɩk no-kẽnd kãngẽ, n sɩd sak gouvernement sẽn gãneg ne ninsbã, n sak gouvernement no-kẽnere, parce que gouvernement sã n rɩk noore, yaa sẽn na n yɩ sõma ne nin-buiidã fãa. Tõnd sã n wa yẽ ned sẽn n sɩd dɩk so-kãngẽ, tõnd me pʋʋsda soab barka. Bala b yeelame tɩ yaa haya n zẽkd sugri. Sã n yaa neb na kẽndrã pʋga, Groupe Castor Africa wa ratame n me rot sõor na maan 300 Burkina Faso wen-vɩɩsã n naasã pʋga yʋʋm 15 pʋgẽ. Bala la rot buud toa-toa yaa wala cité rãmbã leb n paas rota taaba la b na me ro-kãens pʋse. B wingame tɩ tẽmsã taoor dãmb rot na zĩnda beene kɩ ba kɩt tɩ ba rot n leb n paase log toɛɛmã. La projet kãngã b sẽn wingã yaa ligd sõor na maan ne milliard 97 la b na n dɩk n kẽese tʋʋmdã pʋga. Yezame la Musa juin kiula sẽm 64 la Burkina Faso wʋn la tʋʋm na bɛd-bɛdb sẽn boond tɩ société d'État rãmba taoor dãmbã tall sɛka. B sɛkame ya Burkina Faso gouvernement taoor soaba Christophe Marie Joseph Dabire n loe b tigsga taoore yaa sẽn na yɩl n tõoge n ges tʋma buud toor-toore b sẽn tʋme rɩ n yʋʋmda la b maane kũm sẽn gɛsga ligd b sẽn yiisi la b sẽn n paame. B tigsga sẽn wa n pagda pipi raara kolemse d paamda Burkina Faso ministr ninga sẽn geta arzɛka, ministr ninga sẽn geta lebga yelle, Aruna Kabore, sẽn kõt d vẽenem n tʋm taga Sanata Seere micro wã. Ne magba pʋga, b ka gal n ta tõnd dar bũmb la ninga ye tɩ tõnd na n wilg ba b tog n dɩk no-kẽns paal la ninga tɩ ne fãa manege a tɩ b paam n yidg n kẽng taoore tɩ Burkina Faso me yidge, parce que d sãn ka mi n yãasd woto n zĩnd n mage n gese yɛl la nins n ka tõog n yɩ sõma tɩ b ka tõog n tʋm tʋʋmã sõma bũmb n tõnd n kɩt tɩ wat n lebg toogo. Donc yʋʋm fãa b n sɛg taab woto wã yaa n na n gese n yɩ sõma a tɩ d pẽge n ka yɩ sõma tɩ b togse tɩ b na n dɩk no-kẽns paal b tõog n dɩke n na yɩl tɩ b tõog n tʋm tʋʋmã sõma, parce que bãmb tʋʋmdã sã yaa sõma tɩ kẽedẽ yõod kẽed sõma ya Burkina Faso n kẽed yõod n paasdẽ. La neb la nins n wa n ka tõog n tʋm tʋʋm la ning be tɩ b tʋma me tɩ d gese sã na sɩbgr sãn be beene bɩ b tõog n sɩbg-ba, parce que yãmb sãn be taoor n zãad woto wã segame tɩ yãmb zã société rãmbã sõma, parce que sũurmã sãn ka zã sõma yaa bũmb n tõog n maan yelle. La baa coronavirus n zĩnd beene wã tɩ nin-yoodame bɛ tẽngã n pãbd yaara, tõnd wa n mikame tɩ b modgame n kil n yãas woto tɩ société rãmbã kell n tar pãnga n kẽng taoore. Yel-bõos sẽn be beene yaa rẽ la tõnd na n ges rũndo tɩ ne fãa n manege tɩ paam n kẽng taoor n paase. Barka Burkina Faso me sẽn ninga sẽn geta lebga la tʋm-tʋmdbã yelle Aruna Kabore koees la sẽn da kelgde na n tĩmsa wʋgdg sak ninga sẽn sakd tɩ sãaba commune wã tɩ yãmb tɩ sẽn be b non luti sẽn sakde kalsẽ na yɩl n tõog n paame zag-gãasa b sɩnga b zag-gãasa sõdga la yaa sã commune me menga n sẽbga b sʋka sẽn kẽnd ne a bere zãmbelengo zẽka b naoor n tɩ zĩndi n kõtd vẽenem bũmb ninsi fãa b sẽn yeele baraara. Sãaba nin-buiidã sẽn dagenda yit n wilgd b sũ-pa naongã tɩ b ratame tɩ b ges b zĩisã yelle kalsẽ wã sã n me reo rɩka na kẽndr mosã tɩ na n kõ nin-kãense b zĩis sɛba rel arba daade neb nins sẽn nan deng n paam b zĩisã sɛba pipi wã wilgda b sũ-noogre tɩ yaa bũmbu sẽn tar tɩ b raabo. Zagsã yell sẽn da yaa bʋrgo yãmb tɩ zaame ka yɩ bʋrgo la rũndã Wẽnnaam loya tao tɩ bũmb fãa yɩ neere tõnd waame tõnd paama d zags sɛba tõnd n bõosd Wẽnd mosã Wẽnd kõ tõog tɩ d paam n tɩ me tɩ d sũur yaa noog hal wʋsgo rũndã wã d neem tɩ bũmba fãa tũ ya sore ya fo me tongẽ tɩ f tong ra sã n tɩ ta bala b boondame nimero bool f yʋʋre tɩ f kolg n sĩe la f rɛɛg f sebre. Pʋʋsda Wẽnnaam barka ned sẽn paam sebrã rũndã daara n ka ta noor n na n gombe tɩ sã n pa Wẽnnaam bala. B sẽn dɩk na kẽnd ning sẽn na yɩl n tõog n kõ nin-buiidã b zĩisã sɛba yaa neb sẽn yaa bãng minim dãmb n zĩnd beenre tɩ b na n tõog n kõ zĩisã rãmb b sɛba sã n yaa ne neb nins sẽn lʋɩ b taoore n get zĩisã sɛba kũun yelle wilgame tɩ yaa vɩɩsg sɩd-sɩd pʋgẽ la bãmb kẽeda n yaa wag n tõog n dɩk sebrã n kõ ned ning sẽn sõm n deega sebra a pule ne Zorz balma a bãmb n loe taoore sãab meri wã n get tʋʋmdã yõoneg yelle tɩ nin-buiidã na n tõog n paam b zĩisã sɛba. Wilgdame tɩ neb ninsã sẽn sõm n paam parcelle sã n dat yeelame tɩ sẽn gɛb zĩisã zuga bãmb yika neb sẽn na n ta neb 390 la yembre. Donc tẽedame tɩ bãmb list rãmbã zoe n yiime rũndã menga tõnd zoe n sɩnga bool nebã tɩ b zoe wa reeg b zĩisã sɛba neb ninsã me sẽn tagsd tɩ bãmb da beebe tɩ b ka rɩk b en compte bãmb me wa n déposa tõnd paka list rãmb tɩ b dépose réclamation rãmbã tɩ tõnd zoe yãk dat dãmbã n na n zoe n kẽng terrain wã zug n tɩ tõog n ges ned fãa roo tɩ sã n sɩd mikame t'a meeme n tɩ t'a a gẽe beene bɩ bãng sẽn yaa to-to puisque tʋʋmdã b rɩka critère dãmb n ning tʋʋmdã pʋga la tɩ lame fo sã n mikame tɩ fo meeme n gẽ beene fo tẽ n paama parcelle. Vẽeneg tak tɩ yaa neb 201 la sẽn na n tõog n paam b zĩisã sɛb botoonrã la d sã n ket n tẽ rẽ tɩ yaa neb 190 n be beendr n vʋɩ me ro rãmb me sẽn wilgi tɩ nin-kãensã yen vʋɩ beenrã nin-buiidã pa sak rẽnda ye wilg tɩ yaa neb 300 n sõm n paam b zĩisã sɛba. D sẽn yi sãaba d na n tĩmsa kom-sɩlga commune wã tẽng ninga sẽn sakde sẽn yaa ne kom-sɩlga sẽn ninga sẽn sakd kẽ fãagre tɩ yaa mis-kãsengã b sẽn me n paka kuilemsa la d na n gom ne yã ned ninga sẽn yẽ sabab tɩ minsã la tõog n yals zĩnda beenre wẽn-tũudba taoor dãmba mis-kãseng-kãngã me sẽn wa yaa bũmb sẽn na n sõnge kẽ fãagre n kẽed ne kom-sɩlg me commune nin-buiidg bũmb zãng sẽn tɩ yɩɩda Burkina Faso lislaamba tɩ b tõe n kẽ be n pʋʋse m soaba Wẽnde d paamda vẽenem sĩid woto ne Abdurayim Yẽ la Ami Valien. Ni peen-kũnd kãngã wãarã sor kõome tɩ b na n pake kẽen fãa sẽn be kom-sɩlg komin wã mis-kãsenga mis-kãngã yalma tõe n deega neb tusri la ka misrã yembr la b me yaa tɩ b me ko-solse b leb n me bul-põmse b le yãka zĩig toor zalle me n bas n tõe n yõge n yaool n kẽ pʋʋsgã mis-kãngã pakrã a yaa bũmb sẽn wa n na sõnge kẽen fãa lislaambã fãa la b reega la ne sũ-noogo Alaaji Mahmud Zongo yaa kẽen fãa limaamã. Rẽnd yaa sũ-noogr wʋsgo ne tõnd fãa tɩ d ka tõe n gom ye ka tõe n yiisd sũ-noogã tɩ ned yẽ n bãnge sãn ka Wẽnda yetã n mi tõnd sũ-noogã rũndã tɛka tɩ wãna Wẽnnaam maana naam tɩ zãma wã sẽn tigb t'a b yibeoog n kaale n tall n tãag wotone yaa Wẽnnaam pẽgre ne bõe ne tõnd sẽn paame tɩ b yãk b wa ninge wotone ka ning n kõ saka rãmba le ka ning n kõ kẽe fãa rãmba le bal b ningame ned woo ned sẽn yaa wẽn tũuda me n kõ bãmb dãmb fãa gill kɛpe rẽnd tõnd pʋʋsda Wẽnnaam barka n kõt Wẽnnaam n kõte ned ninga sẽn yɛɛ sabab tɩ rʋʋga yɛs wã tõnd manda doag n wẽna wogla yõore la Wẽnnaam kell n paasa paoongã. Miskãngã yaa kẽen fãa village biiga yʋʋr sẽn yaa Abdul Wedraogo tɩ b boond t'a Abdul Service International le n sõng b tɩ b paama nin-kãngã wĩnigame tɩ miskãngã pakrã a yaa bũmb sẽn leokre kẽen fãa lislaambã kʋsgo d kelga Abdul Wedraogo tɩ b boond tɩ PDG Abdul Service International. Wẽnnaam sã wa lok pʋgẽ seka fo me tõe n paam n dɩ ne zak rãmba la tõe n yãk n sõng yɩng rãmba bɩsra Wẽnnaam yelle parce que ministrã sẽn maan woto wa. Yaa pʋʋsgã yĩng la d maanda bũmb fãa sẽn wa n tɩ tar ne fo to-to, kẽnkẽ wa n tɩ be ne fo fãa, yaa pʋʋsgã bala n tõe n malg yelle. Ned me sãn kɩs ne Wẽnd n sɛ n keta fãa saame. Donc rẽ yĩnga n kɩte tɩ fo wa n leok maam tɩ misrã lebga bilf tɩ rat n malga, mam pa hésité n dɩk moyen rãmbã n na n nenge Wẽnd la d wagdbã sabab rãmb yĩnga na n malg misrã n kõt pa yɩla rãmba, parce que tõnd saamda n doga ka yaa tõnd village zaka. Donc rẽ yĩnga tõnd sẽn maana wã, d maana la Wẽnnaam yĩng, Wẽnnaam tɩ tʋʋm yĩnga, sallallahu alaihi wasallam yĩnga. Ka maan n bɔd na n togsa prix, d ka maan n bɔd na n togs montant ninga d dɩk n ninga pʋgẽ. Ne ninga sẽn wa wogdg mis-kãsenga limama yʋʋr yĩnga pẽga tʋʋmna la b kellame n kos doos buud toor-toore n kõ kõtã. Nin-kãngã kellame n le bool nin-buiidã fãa gilli sẽn be kẽ fãa soolmẽ wã tɩ b sõg zã-misrã sõma t'a kaoose. Re loogr poore, b leb n boola neb ninsã nusa sẽn tat poorã tɩ b sõnge lislaambã ne tʋʋm kãensã buudu. Lislaambã me kell n gãda losormã n maan muto wakata yembrã pʋʋsgo zũ wã kiuugã rasem 14 mis-paal kãngã pʋga sẽn lebge kẽ fãa mis-kãsengã. Sãn-biisi ya wall sẽn vɩɩm me tẽn kaset me la wotonde leb n yaa ka me la da kibaya na n tek rũndã tɩ d pʋʋsame ned kambã yĩmemr sẽn dɩk weere n gesdo la tɩ tv na kẽnd la ket n digda taoore na wẽnd barkd arzũma la b re yagd pʋʋsgo. Amina.